Bueno, continuando cu mucho mas informe. Despues di e eror cometi durante eleccion di Reina Juvenil, Facebook y social media en general a yena cu un sinfin di comentario. Comentarionan cuestionando e sucedido, pero tambe atacando e maestro di ceremonia, e organisacion SMAC y hasta e participantenan mes. Ta di lamentá pa mira kon ta usa medianan sosial pa pone komentarionan ku kisas te asta por keda konsiderá komo bou di nivel. Ta komprondé ku un i tur tin nan opinion, pero esaki no ta signifiká ku ta bon pa rebahá òf husga otro na e forma ku na e momentunan aki ta sosodé. E medianan sosial no tin un límite òf un barera di komentario ku por keda duná riba nan i klaramente nos por opservá ku esaki ta bayendo for di man. Comentarionan mester ta constructivo den tur manera, sin embargo awor a para bira destructivo y denigrante. E pregunta ta bira kico ta pasando cu moral y mentalidad di usuarionan di rednan social pa pone comentarionan asina. Mas ainda ta di remarca cu personanan ta discuti riba e rednan aki siendo cu tanto e reina di Colegio San Antonio como e reina di Popcorn Club a sa di brasa otro y comisionnan a compronde e eror cometi. Pero otronan ainda ta bringa otro y ta manda comentarionan menos positivo den tur direccion. Tanto pa e maestro di ceremonia cu no a comete ningun eror pero a keda huzga den formanan menos bunita. Pa e organisacion tambe a sali comentarionan di desaprobacion cu kisas por a keda bisa den otro forma. Ta bon pa un y tur por vosfera nan opinion pero kedando al caso y sin insulta otro. Nunca antes tabata asina cu personanan tabata duna nan comentario den formanan asina pero awor por bisa cu cos ta bayendo for di man y te hasta por bisa cu e ta cruel den diferente aspecto.